Terima kasih banyak. Biarlah Tuhan yang membalas semua kebaikannya semua. Sehat-sehatlah kita semua, Tuhan memberkati. Amin. Ya muna raja ni hula-hula nami. Keluarga besar Pak Pahan. Raja nami, Raja Bolon. Karu dihami bilas miroha. Sudah saat tamu usungan di bagas nami. Di bagas tempat Kristiano. Buat kamu perbuitin. Perbuilas miroha. So batu diraja yang bunga itu dalam tanaman tua di batang. Asal dia di hari pergeleng muna. Firma poki baul-baul basalongan. Firma tutu totinami saduruna pamurumuna. Lumana hari nak akta basalongan. Yang mudur raja nami di ulot tadi bagas sadador di parnak kok di matanya. Di wong kamudo ibahan las. Mardongan dengke simundurundur. Mardongan manunanya tuh. Dalam mirajai martanyang tamat tanamat tua di batang. Asal giat mengudurkan di anak, mengudurkan di bolu, mengudurkan memahami keluarga besar sinabela dulu turuan terdungu bima di anak do di baru main nami. Tahun nitang yang munai, pasu-pasuan itu hatta nama tua di batang itu hatta hari nama ini. Lalu di bagata pernah kok di matanya raja nami di pasar tamuna do ulos mulagabi. Martiteon ulos bintang maratur amat tari batama itu atong na mga turkon parmuruot dihami sa luuk na pargil muna tatlumo bima yang iburu nami do yang dinami managa bima nasida dihari patong dinamanomu dilas ni roha martite situgon ni anak situgon ni boru itu akka hari namangiun asan dia matutura janami dajang man barita gawe dajang barita horas Tukahon itu hatta nama ketua dewata tuakta hari nama ini. Jelas di rohamuna raja nami tak singot deke nabi lomuna itu matailas do rohanami. Di sido gandina di sido kardona. Di sido dahina la sisir dolo tabuna. Mulai hati Maria makan at tulang na di nama alok padengke na pinasa muna kuhami. Aku nak masuk tata di tua-tua. Bago ko namar halto dolo manamar rubian. Oras mahami pamurung muna magkasi na pila na mga ton. Itu pak debatama dihamuna sikap ni nama dia. Raja nami Raja Bolon. Bisa dudukna yang kahata nauli. Kahata pasu-pasu gamin. Nang pinasahat muna tuhami. Manani matutuat pengamat tanaman tua debata. Ang giat ma. Buat di persabuan nami. Abing dia bara nami. Tupahon amat tanaman tua debata. Tuakka hari ramangi. Langsung di mana nih kuangan kian. Dan bila tahu bapak siaga, bila managat kita di haruan nauli di haruan nadengkan marhite, pamakan yang iburu bisok, totong mahamu berdus ni roha, molo tungarong, dihirin ni rohan yang iburu, tiap ka ari na manginut, tiap ka ari na salbu, dinamro hula-hula ta, pasahatot hula gabe, pasahatot manang nama bosuri, udeyak ka, narong akta na di roha, natupabe, Dengkap ma jalur takka nauli tuakka ari namangin anggira angiboro ate. Tong di manang diba udah do inang udah ate. Tong do orang nami mole ate di kita kalugna. Tong manang sangot dia dak kola da do nya jarum tu jarum yang ibu anggi tong. Tong maho tingin nang na sangot dia alana bo hamak ka. Tanah boso do pe kurang ko pe kajar tusi hobat tuakka na dia. Tong mati oi paru mai murah ate nang udah. Nang tong di manang di amang udah. Tong ma mulai kemudian nampak fakta